L'avìa na jasin ch'am tormentava. Dotor, s'a l'é possìbil ch'am lo gava. As capiss, còsa oramai, basta tajé. Ma ansema a la jasin tajame ël pé. Marciand un pò për stòrt e trucà na gamba, blocasse an na manera pròpi stramba. Intrà con entusiasmo a l'ospidal, surtì con la gambëtta artificial. Na bela gambëtta d'aluminio. Oh, ma legera, neh? A l'é na fluta finta, sì, ma a smija vera. E peui, ant ël sò génere, a l'é na grande novità. A l'ha la radio e ël mangianastri incorporà. An di pëssiame an di là an mes na pòrta, dovìa gavé longia, a smijava mòrta. Un chirurgo a l'ha operà, tratame bin. A l'ha mach portame via ël di ël mamlin. L'é vnume un poretin su na man bon-a. Un dotor am fa: "L'é gnente, lo brusoma." Ma nò, un moment, ch'a fasa nen ël fòl! A tut ël brass l'hai perdù ël contròl. Ficame un didilin, bin fàit, a tòla, e ël brass fotù, n'aggeggio con la mòla, e quand veuj tirelo su, sgnaco un boton, come adess, e quand ch'a va giù, am fa ël cafè espress. La nevralgìa a l'é na còsa bruta, ma guarila un brao dentista còsa a-j buta? Mi son andàit da un ant un moment, a l'ha gavame ël mal e ciuce ij dent. L'é vnume na bruscia andoa pì stendite, ma dighe, ti peule pa fidete. Son andàit da un medicon, dame un unguent, basta n'aplicassion, ciameme lë strument. A l'han ributame a pòst coma a podìo, ij dent zach, 17 carati ch'a lusìo, e lë strument, oh, a smijava ancora pì bel, naturalment a j'era d'assel. Rivà a st pont sì, vnume na fissa, credìa d'esse ël pullman Turin-Nissa. Un psichiatra am guarda bin e peui am fa: "Chiel a l'ha le baterìe dëscarià. An le condission ch'a l'é, smija un balengo, ch'a lo rifiuterìo fin ël Cotolengo." L'hai dije: "Mi son sì ch'a fasa chiel. Ancora adess i bèivo Super Shell." L'àutra sman-a, fasend na curva, zum, son volà via, ancartame ancontra na gasìa e son volame da la testa ai pé, portame a riparé dal carossé. L'euss almeno riparame bin, anvece l'ha piantame su un casin. Andoa i j'era ij bol son restà brut, così son depressame come tut.